Hver var að spila? Já. Björgun eða? Já, Björgun, hann er það skiptir því. Hæ? Þú byrjar? Já, ég veit það. Þú byrjar? Já. Muna eftir að virkja stöðuna.
setna. Þú veist eitthvað, það lagast ekkert úr þessu. Nei, breytir ekki öllu. Það er ég verið.
Þessi lína. Þetta var takk fyrir lengi. Seks bíler og gå er.
hann ekki?
Ég er bara að gera aftur.